ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou pou tande dan namaz Isha, ki li swa dan premie ou deziem rakat, imam finn amenn konple de sourat Taghabun. At-Taghabun, enn de bann nom de zour Qiyama, e kouma li ti dan prinsip bann Arab, kan enn kiksoz donn linportans, li ena gran valer, zot donn li plizier nom. Se pou sa nou pou trouv zour Qiyama ena plizier nom, parey koumsamem, nou pou trouv Koran ena plizier nom. Ayat ki avek nou azordi, se ayat 17, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa aya la, li dir nou kom enn kondision, si zot fer enn pre sinser a Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou miltipliye li pou zot e li pou pardonn zot. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li rekonesan. E al-hilm, se enn kalite ki enn personn, kan nou pe pran li lor dimoun, ki mem arive ou'nn fer kit erer, li gagn lokazion pou li revandike, pou li vanze, me selman li pardonn ou. ولله المثل الأعلى, e pou Allah subhanahu wa ta'ala pli gran lexanp. Sa ayat la, ser frer, ser, parmi bann aya ki donn nou lamotivasion dan enn de bann kiksoz ki zeneralman insan, laras imenn, li per. Se kwa? Seki li depans so larzan, li depans so kas dan enn kiksoz ki an retour, li pa res li tous nanye. Li pa'nn gagn servis, ni li'nn gagn goods, ni li'nn gagn nanye, li pa'nn gagne. Ki li atann selman? Zis so Rab pou rekonpans li. Enn de bann gran aya ki motiv nou. Se pou sa, apart san okenn dout pou bann ki pran laresponsabilite ki kolekte larzan zakat, Zot, zot bizin montre bann dimoun, gete, ou'nn donn nou nou kas, ou'nn fer nou konfians, be get ki nou'nn fer avek sa. Me kan lindividi, li fer sadaqa, li ed lezot, answit, kan li montre, kan li tir foto, kan li filme, demann li, be ki rezon to fer sa bout la? Li dir pou motiv lezot fer parey kouma mwa. Si parol Allah subhanahu wa ta'ala, kom par exanp sa ki ena devan nou la, pa motiv enn dimoun, pa nou aksion an 2026, 1447 ki pou motiv li. Inposib. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. In, si. Si isi, se pa sa posibilite di fitir la, non. Si isi, li vinn kom enn kondision. Vedir ninport kisannla, to tipti, to gran, to enn misie, to enn madam, to ris, to pov, to malad, to an bonn sante, kelkeswa halat ki to ete. Tuqridullah al-qard, samem ki, si ou get li literalman, li vedir enn loan. Me kifer nou pa servi sa mo la isi la? Parski loan kouma vinn dan zorey, dan nou kiltir, nou konn zis sa gro som ki nou pran avek labank, et cetera la. Ofet, loan, se enn kiksoz ki mo donn enn dimoun an anprin. Sa se qard. Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn li dan enn verb, li dir, "In tuqridullaha." Si to donn Allah enn anprin, mo aret la mem. Nou fini konpran la ki sa pa bizin bien la, wi, non? Pa bizin bien. Allah subhanahu wa ta'ala bizin kiksoz avek nou. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم على أتقى قلب رجل منكم ما زاد في ملكي شيئا. O mo serviter, pran depi premie dimoun ziska dernie dimoun, pran depi premie djinn ziska dernie djinn, lor leker pli pir ki ena, lor leker pli selwi ki ena takwa ki ena, sa pa ti pou ogmant nanye dan mo rwayom. Sa Allah limem li dir nou sa, frer. Zis pou nou konpran ki kalite Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin nanye ar personn, ni enn profet, ni enn anz, ni enn bon dimoun, ni enn savan, personn. Allah pa bizin nanye ar personn. Se pou sa nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, kan li amenn li dan soura 3, soura Al Imran, Allah subhanahu wa ta'ala li Al-Ghani wa nahnul fuqara. Nou enn bann faqir, pa miskin, hein? Enn miskin, li posed kiksoz, me pou demin ki li pena. Me enn faqir, li, li zero konpletman, li. Nanye li pena. Pou aster la, li pena, li. Konpare ar Allah, nou enn faqir. Nou enn faqir. Enn miskin, kouma nou dir, kifer li ena kiksoz, nou pou trouv dan soura Kahf, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan Khidr explik Mousa alayhi salam, premie kiksoz ki li dir li, "Wa amma as-safinatu fakanat li masakin." Kanta sa bato la, li ti pou bann miskin. Vedir, enn miskin, li posed kiksoz, wi, non? Li posede, a set epok la, miskin ti ena bato. Me selman se zot gagn-pin. Sa parmi bann kriter ki enn personn bizin kone, sirtou kan li pran laresponsabilite pou partaz zakat. Parski demin, enn sofer taxi kapav vinn dan so loto, li dir ar koumsa, ou ena loto, ou ena taxi, ou ena patant, ou dimann zakat, me kapav li merite. Parski li fer tou so kours, ariv li 20 000 roupi par mwa. Avek so trwa zanfan, zot leson, li pey lokasion, li tir so komision, li pey tou so bil, san ki li fer okenn gaspiyaz, ariv li 25 000 roupi par mwa. Sa 5 000 la, sa ki pou donn li? Ou dir li vann loto la, li al apel li miskin, li al apel li fakir, lerla. Bann kestion sinp. Me selman, eski mo konn li? Mo pran laresponsabilite, mwa. Kouma mo trouv li borde dan so loto. Li fini gagn lakrwa avan li fer sa lamem, wi, non? Lakrwa lor twa. Parski to pa pe kone ki bann kondision ki vreman aplikab. Li bizin vinn avek enn savat dodo, enn savat kito pou to donn li. Fos. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, to donn enn anprin. Vedir, se pa ki Allah subhanahu wa ta'ala an bezwin, me selman pe dir twa, depans ki mo fer dan sime Allah. Depans ki mo fer dan sime Allah. Li 1 roupi, li 10 roupi, li 25 roupi, apel li enn qard. E kan li fer dan sime Allah, dan masjid, donn miskin manze, fer enn pwi, ed enn dimoun, pey enn bil lalimier, lefe ki to'nn depans sa dan sime Allah, li vinn pou Allah. Hasanan. Lemo hasan vedir bon. Me isi, lemo hasan, kan li vinn bon, dan version ki Allah subhanahu wa ta'ala pe explik nou, li vedir lasinserite. Li vedir lasinserite. Isi, hasan pa vedir bon, bon mem. Vedir vreman kan to'nn depans sa dan sime Allah, to pa atann nanye an retour, ni enn remersiman, ni enn mersi, ni enn fer dwa pou mwa, nanye mo pa atann ar twa. Azordi mo donn ou sa, ayo, fer dwa bann zanfan dan linterval lexame la. Me to atann kiksoz ar li? To atann kiksoz ar li, to pe dir li fer dwa pou twa. To pa ti gagn drwa dir sa. E to lekor, mo'nn kit sa kot li, e mersi li pa dir. Ki to atann gagn mersi la? Fini. Parski enn kiksoz ki'nn fer sinserman lakoz Allah, larezon, li bizin kwa? Mo atann rekonpans la zis avek Allah. Samem tou. Leres mo pa atann nanye. Malerezman, frer, azordi, ki evennman ena kot mwa, mo le dir zot, al pran inpe nat dan masjid, inpe sez, ki li pa'nn donn twa? E tou sa ki mo'nn ede dan sa masjid la, ki 20 sez li pa'nn kapav donn nou la? Ki, to'nn done pou to gagn 20 sez, malin? To'nn kontribie dan masjid pou to gagn 20 sez? To finn perdi partou. Wi, frer. Komie dimoun fini perdi koumsa? Ki ofet sa depans ki to pe fer la, enn qard ti bizin fer zis pou Allah. Lerla an retour, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yuda'ifhu lakum." Li pa bizin nanye, li, en? Li pa bizin nanye, li. Me selman li pran li pou li gete, pou li miltipliye li. Vedir enn personn ki oule friktifie so kas, enn de bann meyer biznes ki li kapav investi so kas, se kot sa? Dan sime Allah. Dan sime Allah, frer. Demann bann ki'nn fer lexperyans la. Tansion, pe krwar, ou dire la, investi kas la, bon, la, kote fet sinwa la, Lasinn ferme ziska lafin fevriye. Me sinon, kouma fini mars, mont Lasinn, oubien dan imobilie, oubien so kalite biznes pe panse la. Me sa ayat la, ki to fer? Sa ayat la, lerla ki to fer? Allah subhanahu wa ta'ala, li pa dir li double li, get bien, li dir li miltipliye li, يضاعفه. Vedir plis ki de la, wi non? Ki sa biznes kan ou met enn kapital, ou gagn plis ki de la? Dimann enn marsan lim, li pou konpran ki mo dir li la. Parski parmi bann travay manze ki ou travay 100 % sa, se alim. Kan se ou investi, 100 %. Al demande. Leres tou, ou bizin enn tigit al dan kapital, profi enn tigit mwins. Me lor alim, mashallah. Ki sa biznes, ou pa gagn enn pou enn, ou pa gagn de pou de. Li miltipliye, li pa dir konbien. يضاعفه لكم. Allah pou miltipliye li pou nou. Sa biznes la, ha. Anplis de sa, aster, pa zis mo'nn gagn profi la, ki li fer? ويغفر لكم, e li pardonn nou tou ladan. Vedir atraver sa aksion ki nou apel sadaqa, sa aksion ki nou apel depans dan semin Allah. Premie, nou pe donn selwi ki ofet li pa bizin nanye, li frer. Li pa bizin nanye. Me selman sa rob la donn nou loportinite pou nou profite, wi non? Si li ti an bezwin, la li ti pou enn lot. La li ti pou enn lot. Non, li pa an bezwin sa. Deziem, ou sir kan ou met laba, sa pou miltipliye la, wi non? Sa pou miltipliye. Sir sa, pa dout sa zame. Ou met 25 roupi la, et sir sa ki ou reste dan ou pos la, la, Allah subhanahu wa ta'ala pou met barakat ladan. Ena sa konviksion la. E trwaziem, ou pa bizin dimann li pardon. Lefe ki ou'nn investi dan so semin, otomatik, ale pardonn li alor. Sa apar sa, sa apar. Lakoz ou'nn investi dan so semin. Me la, ena enn problem. Ki problem? Sak dimoun, nou bidze pa parey. Enn la, li travay zordi, li manz zordi. Enn la, li travay par semenn. Enn la, li travay par mwa. Enn la, li travay, li pa tous pansion. Ena bann dimoun dan sertin pei, zot gagn trwa pansion. Lakoz zot fer, mo tann dir, bann la dir de manda, se pa kouma zot dir, pa tro. Lakoz zot fer de manda, donk zot gagn pansion avi, ena bann plas sa. Donk, sakenn diferan lor la, wi non? Me selman get ki sa rob la dir nou. والله شكور. Shakour ki vedir? Literalman, شكر يشكر vedir remersie twa. Kan enn kikenn remersie, vedir fode li rekonet ki to'nn fer, wi non? Sa nom la, Ash-Shakir wa Shakur, de nom Allah subhanahu wa ta'ala, ki fer nou kone ki sa rob la kone ki nou'nn fer dan sitiasion ki nou ete. Mo sorti, mo met 50 roupi dan bwat masjid. Sa etidian la sorti met 50 roupi dan bwat masjid. Nou toulede inn met 50, 50. Si ti ena pou ti enn resi la, nou trouv de resi 50. Me selman devan Allah, twa to travay, twa. To 50 roupi depann lor komie to gagne par mwa. Sa se enn etidian, li atann so papa donn li kas. Li'nn ramas so ti kas, li'nn donn sa kas la dan semin Allah. Lakel ki fer plis zefor la, frer? Kisannla ki pou rekonet sa? Se zis Ash-Shakur ki rekonet sa. Li, li konn nou sitiasion. Sa kas ki ou ti ena la, ou'nn fini fer lintansion ki kouma ou sort sa, ou pou aste tel kiksoz, tel kiksoz, manz manze, ou pou al lakaz, Me selman ou trouv misie Mota vini pran laparol, li dir ou koumsa ena enn depans pou fer, kone kouma li trap mikro la, la? Li pas enn nouvel. E ou kalkile, mo'nn pran kas, pa fer nanye, donn li ou ale. E ou ti fini fer lintansion pou fer ki ete ek sa kas la. Me selman ou'nn aksepte fer ki ete. Kisannla kone ki ou'nn fer la, kisannla konn sa la? Personn pa konn sa la, vre. Eksepte kisannla? Ash-Shakur kone ki ou'nn fer sa la. Get sa non la, kouma li rant apropriye avek sa sitiasion. Zis pou mo konpran, li posib demin to met 10 000 roupi e mwa mo met zis 100 roupi. Devan Allah, toulede apel qard, apel enn loan nou'nn donn dan sime Allah, wi, non? Toulede, parski sa 100 roupi la, enn etidian ki'nn met sa. Li kone kouma li trase li. Twa, to'nn met 10 000, be to travay 200 000 roupi par mwa. To'nn met 10 000 apre 6 mwa, me ki ena? Pena kouma sa fer la? Get sa non la, kouma li vinn apropriye avek sa ki sa Rab la fek dir nou, frer. Ser frer, ser, Ramadan pe koste. San kont bann lezot bienfe ki ena kan depanse dan Ramadan. Enn de bann preparasion ki nou et demande. Sorry. Enn de bann preparasion ki nou demande, se enn preparasion bidzeter. Wi. Mo fini mete senn Ramadan la, inshallah, toulezour oubien touleswar, mo pou met 50 roupi. Pou mo kapav met touleswar 50 roupi, mo bizin fini prepar sa 1500 roupi la. Vedir mo'nn fini prepar 30 biye 50. Mo'nn fini prepar li, mo. Mo fini met trwa dan mo pos. Kouma mem landime, si mo'nn bliye, mo deza ena deziem la dan mo pos. Pa al o pti boner. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou meyer aksion opre d'Allah, se enn travay ki dir lontan, mem li tigit. Pa depans boukou, frer. Me selman an depansan, mazinn sa ayat la selman. Ayat 17 dan soura Taghabun, ser frer, ser, bismillah. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, "Al-mar'u ala man ahabba, al-mar'u ma'a man ahabba." Enn personn, li avek selwi ki li kontan. Vedir, ena enn kiksoz ki apel kontan la. Al-hub. Al-hub vedir kontan, lamour. E sa, li trouv dan leker enn dimoun. E sa, li trouv dan leker enn dimoun. Pou sertin, li zis enn emosion. Me dan din Islam, li plis ki enn lemosion. Li plis ki enn lemosion, se pou sa, lor sa ki nou ti arete la dernie fwa, nou pou trouv ki Imam dir nou, enn lamour veritab, li inpoz lakonformite. Vedir enn kikenn ki vreman li kontan, kan li pe dir ou li kontan, li inplik ki li kontan, sa dimoun la, sa ki li kontan. Li deteste sa ki sa dimoun la deteste, e li mars lor mem semin ki sa dimoun la marse. Sa ki enn vre lamour. Ou pran li, ou aplik li dan ninport kisannla. Me san okenn dout, pou nou an premie, nou aplik li lor Allah subhanahu wa ta'ala e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mo dir ou mo kontan Allah, mo dir ou mo kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me selman letan ou get mo batman, me selman letan ou get mo konportman, me selman letan ou trouv tou sof Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me li dir ou li kontan Leprofet. Li dir ou li kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me selman so konportman, so batman, so tou, li parey kouma ninport kisannla, eksepte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou kontigne par nou dir, nou la nou ti arete. Donk, de la, kan enn kikenn dir li kontan bann, sa ki nou dir bann wali, sa ki nou dir bann dimoun pie, Sa ki nou dir bann salihin, ibadallahi salihin, si vreman nou kontan zot, answit selman mo aksion, li kouma bann dezobeisan. Ou pe trouv sa match la? Ou pe trouv sa enn vre lamour? Ou pe trouv sa lamour ki li pe dir li ena dan so leker koresponn ar aksion ki li pe amene? Parski enn lamour, li prodwir bann efe vizib lor enn dimoun, so konportman, so priorite e sirtou so swa. E sirtou so swa. Wi, frer. Dan ninport ki aspe, kan mo kontan enn kikenn, kan mo dir, mo proklam, mo kontan intel, li bizin vizib dan mo bann aksion, wi, non? Li bizin vizib dan mo bann priorite, wi, non? Li bizin vizib dan mo bann swa, wi, non? Pran pli gran lexanp parmi nou la, kan mo dir parmi nou, pa nou, vedir, nou koz avan bann zom, bann misie. Samdi, inshallah, ena reste dan masjid la pou koz lor Ramadan, enn lexanp sa, hein? Atansion, vinn zis apre Magrib, pou koz briani. Non, non, non. Ki ou bizin gete avan ou fer program la? Koze? Ki ou bizin gete? Get fixtures. Get fixtures, mo dir ou. Get ki match FA Premier League ena samdi. Ena sans ou gagn ou masjid vid. Mo pe dir sa pou bann ki dan premie saf la, hein? Mo pe dir sa pou ou la, mo pe dir sa pou imam la. Si ena enn match ki pou zwe, enn derby ki pou zwe, li koumanse 7 er, ou Magrib ou Esha, ki ou fer? Me pa met program sa zour la, bay, pa koler. Pa mete. E li pou vini, li pou dir ou li kontan profet la, hein? Me selman so priorite, kisannla selman? Li pe anbet kisannla la? Sa ki li panse li resi anbete la. Letan ou get mo Zainab, ou get mo Mariam, ou get mo Aisha, li dir ou, mo finn gagn sa nom la lakoz tifi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, madam Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Isa alayhi salam, so mama, li gagn sa nom la. Me selman kan get so labiyman, Bollywood. Kan ou get so labiyman, Bollywood. Be kifer to pa abiy parey kouma Mariam? Mwa, gagn demann. Ah. Li ap gagn demann, wi. Li dir ou, li gagn sa nom la, bazan lor la, donk li kontan zot, li kontan zot selman ki lamour la kote? Dan labous. Lot la, san ki li dir li kontan li, me selman li imit li, wi, non? Eski ou pe trouv enn konformite dan sa ki li pe dir ek dan sa ki li pe fer? Sa hadith la donn nou alafwa enn extra bon nouvel pou bann krwayan ki sinser, me anmemtan li donn nou enn avertisman sever pou bann ki kontan lemal. Kontan isi, se pa sa ki to dir avek to labous, se sa ki vreman ena dan to leker, ki pe reflekte lor to bann aksion. Sa ki apel kontan la, la. Kontan, dan sa hadith la, se pa sa ki to dir ek to labous. Non, non. Me se sa ki pe reflekte lor to bann aksion, lor to priorite, lor to swa. Sa kontan la ki pe koze isi la. Se pou sa, sa hadith la montre nou ki lamour, li ena enn destin eternel. Sa lamour ki ena dan nou leker la, kouma nou dir, li pa zis enn lemosion, frer. Pou enn mizilman, li pa zis enn lemosion. Li enn kriter pou nou fitir, sa. Konpran sa? Sa ki to pe kontan azordi dan to lavi la la, ar limem ki to pou ete dan axirat la, hein? Get to labiyman, get kouma to pou anbet dimoun, to mars ar tasbi, get ki to pou fer twa. Me selman sa Rab la kone vreman to leker bat pou kisannla, wi non? Sa Rab la kone to leker pou sa pe bate li. Alimun bidhati soudour, li konn ki ena alinteryer la. Ou get li marse parezgar. Sa lerman, Seytan san trouv li, kas kont ou. Omwin kan Seytan trouv li, al pran lot sime. Sa la san trouv li isi, li pran lot sime. Al konpran kalite parezgar sa. Me selman zis par labiyman. Zis par parfin. Zis par batman. Li kouver, mo dir, ziska so lonbraz kouver. Ou kapav dout sa ser la enn kout. Me selman lakaz, kase Merikenn. Lakaz kase Merikenn, wi. Kouma sak fwa nou dir, kan ou pe trouv enn fi oubien enn madam mal abiye, kone ena enn zom lakaz ki'nn perdi so patant la. Ena enn zom lakaz ki'nn perdi patant la, hein? Dakor, sa ki li abiy koumsa la. Si ti ena enn zom ki dign de so nom lakaz, pena sime sorti dan lakaz koumsa. Si vreman to ti ena to zom dan twa, be zame to ti pou les kikenn tir plezir ar get to tifi, to madam. Bizin ena enn ki so patant inn fini la. Sinon, zame sa ti pou sorti koumsa vre. Malerezman, nou kontigne pou nou dir, tou bann krwayan, zot pa lor mem nivo de iman. Zot krwar dan Allah. Ou gagn sa dan Soura Fatir. Ena zalimun li nafsi, ena muqtasid, ena sabiqun fil khayrat, ena krwayan, li krwar dan Allah, me selman li fer pese, li ena ti mankman, li glise. Me selman li ankor krwayan. Ena muqtasid, vedir, gete, li fer so sink namaz, li pa rat sink namaz sa zame. Ramadan rantre la, li pou gard sa 29, 30 la. Kouma ankor Shawwal, ou pa ankor ariv lor Wal, li fini ale li. Li gard zis 30 roza li. Arafat, li pou al donn ou koudme, koup ou bef, pou al serse tou, me pa dir li gard roza, pou li gagn gaz. Li gagn gastrik. So Hajj li ale enn sel fwa. Vedir li fer zis sa ki obligatwar. Sa apel sa enn muqtasid. Li fer so devwar sa ki bizin. Li pa amenn anplis zame li. Li pa amenn anplis. Answit, ou gagn ki, li, li deza fer so devwar li. Li al aste test papers, li fer anplis tou. Ena sa osi. Pou bann zanfan lekol, ena sa. Enn la li, taler, gramatin li lev boner pou li fer devwar li. Wi. Gramatin li lev boner pou fer devwar. Ena li alez, li pou asize, li pou fer, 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 li pou fer selman li, hein. Kouma fini la, sa soulazman ki li gagne la. Kouma kalite ou ti lor so latet. Ena li, kouma li sot leson, li begne, li fini fer so namaz, li fini manze, li asiz ar so devwar, li termine, pa to kapav al libreri demin, to pran test papers tel lane. Hey, akoz test papers tou, to pran so work solution tou, hein. Li koriz so papie tou li. Sa si ena. Be kone dan dinn si ena kalite dimoun la. Li fer sa ki obligatwar la, li. Lakaz, li fer so devwar anver so fami. Li amenn ankor anplis. Li amenn ankor, frer. Me pou sa premie kategori, mo dire ki ena mankman la, sa hadith la vinn enn de bann mwayin ki rekonfort li. Mem to ena mankman, si to sinser selman, kan to pe dir to kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan to pe dir to kontan bann sahaba, kan to pe dir to kontan bann tabi'in, kan to pe dir to kontan bann savan, kan to pe dir to pe kontan bann bon dimoun ki finn ena dan sa dinn la, gard lespwar Allah pou fer twa zwenn zot. Gard sa lespwar la. Mem to kone to ena mankman twa, me selman fer sa lamour la vinn sinser. Allah subhanahu wa ta'ala pou ed twa. Dan lot kote selman, li vinn enn danze. Li vinn enn danze si to pena kontrol lor sa lamour la. Si to kontan bann ki inzis, bann ki pe fer dominer, ki li swa alatet de ninport kwa, ki li swa dan lafami, ki li swa dan sosiete, li inzis, zot tou kone. E twa, to pe kontan li, twa. Me zour qiyama, kisannla to pou ete? Zour qiyama, kisannla to pou ete? Bann dezobeisan. Si to pe kontan bann ki opoz laverite, to proklame non, enn fwa li enn frer ar twa, me li pe met bar dan larou de sa din la. To pe kontan li, to pou ansam avek li. To pou ansam avek li. Anmemtan, sa hadis la vinn enn danze, frer. Zis pou nou konpran sa lamour la, kouma li extra inportan pou nou kone ver ki nou oriant li. Se pou sa, parmi bann mo de lafin ki imam amene, li dir nou nesesite pou edik sa leker la. Edik li, ansegn li. Linportans pou nou ranforsi nou leker avek lamour Allah, avek lamour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou swiv so bann pratik, avek lamour bann bon ki finn ena e frekant bann bon dimoun. Ranforsi sa leker la avek sa, frer. Mem demin nou pa resi fer sa kantite ki zot fer la, me selman atraver sa sinserite ki ti ena dan nou lamour pou zot la, nou gard lespwar nou pou ansam avek zot, inshallah. Me selman fodre lamour la li sinser e li an konformite avek sertenn de bann aksion ki nou fer. E an dernie, ser frer, sa hadis la, li enn laglas spiritiel pou sakenn parmi nou. An premie, selwi ki pe koze. Vedir debout devan enn laglas, sakenn parmi nou, dir nou kisannla ki nou kontan vreman aster. Get tipa nou bann aksion, nou parol, nou priorite, nou bann desizion, vreman dapre sa ki labous la pe dir nou kontan la. Vreman li dapre sa. Met sa hadis la devan nou, fer li vinn enn laglas. Kan enn dimoun pe fer so zefor, pe obeir Allah, eski to ena enn lamour pou sa dimoun la, oubien to trouv zis kritik? Eski kan enn dimoun pe dezobeir Allah, eski to ena lamour pou sa dimoun la, kan li pe dezobeir Allah? Remet nou devan sa laglas la, frer. Sa pou fer nou kone vreman kot sa nou leker ete. Parski alafin, kot sa leker la ete, ar samem dibout nou dibout zour qiyama. Ar samem dimoun nou pou debout zour qiyama. De la nou al konpran ki sak personn li pou lev avek bann dimoun ki linn bizin kotwaye dan so lepok, oubien ki linn gagn nouvel, linn konn so listwar, et cetera. Mo pa kapav lev avek enn dimoun ki zame mo ti kone, inposib. Parski zame mo'nn kontan li, zame mo'nn deteste li. Oblize enn dimoun ki so listwar inn pas devan mwa, wi, non? An dot mo, sak dimoun ki pas dan nou lavi, dan so listwar, se enn tes ki pe pas lor nou la, wi, non? Se enn tes ki pe pas lor nou la, frer. Se enn tes. Nou pran enn sinp lexanp. Letan arive, nou pran li enn tipe lwin. On dire, letan mo devlop dan mo zanfan Robin des Bois. Enn lexanp. Sa kalite fighter la, hein, li donn bann pov, li ed bann pov. Dir ou tipti kouma fini gete kouma, fode ou gete. Li koumans al fite tou. Ti prepar kot souval tou pou li. Wi. Parski mo tipti pa'nn gagn lokazion konn enn Khalid bin Walid kisannla. Ale, bann gran parmi nou la. Kouma ariv bann lokazion, nou pa rod kouto Rambo? Koze dir. Kifer nou rod kouto Rambo? Parski sa lepok la ki pe vinn nou lexanp. Rambo, leker la inn fini koumans atase, wi non? Parski nou pa'nn kone ki Omar ti ena kouto, Ali radiallahu anhu ti ena sab, wi non? Zame nou tann sa. Be azordi, sa ti komik ki mo zanfan pe gete kan mo'nn kit portab ar li, mo'nn kit tablet ar li, li pe devlop sa lamour la pou li la, wi non? Li pe devlope, frer. Li pe devlope. Parski li pa pe gagn lokazion tann lot kote la, kote so din, ki kalite bann ero ti ena. Li pa pe tann sa ditou. Li grandi dan enn sel direksion, wi non? Lamour la fini koumanse depi tou piti. Donk, pena enn dimoun ki pas dan nou lavi, ki li swa dan mem lepok oubien atraver so listwar, exsepte se enn tes pou nou sa, frer. Al enn teste nou la. C'est à toi de voir eski to pe al devlop enn lamour pou sa dimoun la. Parski sa lamour la pou determinan zour Qiyama. E inshallah, prosenn fwa ki nou pou zwenn, ser frer, se apre lemwa Ramadan, inshallah. San okenn dout pou fini fer anons ou pou pas nouvel, se apre lemwa de Ramadan, nou pou kontign avek hadith ki vinn apre. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.